အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbādhivītasāṭīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesaṃsābhiparittayaṃ. Anākhitamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbādhivītasāṭīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesaṃsābhiparittayaṃ. Anākhitamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbādhivītasāṭīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesaṃsābhiparittayaṃ. Anākhitamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇi kappādevī. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭiggaṇhātu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccattha yāvo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyattha yāvo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbādhivītasāsīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ sesaṃsābhiparissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇi kappādevī. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭiggaṇhātu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccattha yāvo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyattha yāvo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbādhivītasāsīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ sesaṃsābhiparissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇi kappādevī. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭiggaṇhātu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccattha yāvo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyattha yāvo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbādhivītasāsīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ sesaṃsābhiparissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hemsi, mā vo hemsi dvipādako, mā vo catuppado hemsi, mā vo hemsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Kataṃ me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbāsīvisā jātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcābhipariccayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hemsi, mā vo hemsi dvipādako, mā vo catuppado hemsi, mā vo hemsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Kataṃ me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbāsīvisā jātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcābhipariccayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hemsi, mā vo hemsi dvipādako, mā vo catuppado hemsi, mā vo hemsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Kataṃ me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbāsīvisā jātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcābhipariccayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhagotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhatu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcābhipariccayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhagotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhatu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcābhipariccayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhagotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhatu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu.